Hai guys, ini kakak kamu unboxing. Hai guys, balik lagi sama aku Jesslyn. Dan ini ada mobil gede. Oke, ini kakak udah. Aku bakal unboxing mainan Tomika ini. Dan ini Tomika, dan ini tadi dapat dari Nam dan ini gambarnya. Ini dan ini dari yang ini gambarnya. Tuh, belinya di Toys Kingdom di Living Plaza. Ini Cirebonnya tuh, dan Mickey Mouse. Oke, kita langsung buka aja ya. Kok dan kita bakal buka satu, dua, tiga. Tada, kedatangan ini. Jadi kita bakal ada kiriman mobil nih. Oke, ini aku dapat yang ini. Ini dia boxnya. Ini dia boxnya. Kita bakal masuk. Kita tahu cara masuk. Jangan dibanting, dipecah ya kalau. Oke, aku lipat dulu ya. Dadah. Sudah segini dulu video kali ini. Jangan lupa like, comment, share, subscribe. Bye bye.